Oleme siin Pendigas olnud siis täna viimane päev, pühapäev, homme hommikul hakkame tagasi sõitma. Ja minul läks eile, kuna käisime pubis, siis mul läks natuke näpust. Öösel oli ikka pidin oksendama. Aga igastes Tigers võitis. Ja nüüd siin pohmakaga siis pean ringi kõndima. Ja veel sellises mäes ka tulema üles, kuna Marilisil pohvakat ei ole, kuna ta oli mul kainekas, siis tal on ju tore kiusata. Aga igastas me läheme sinna üles, varsti, loodetavasti. Oleme siis siin suure torni otsas. Ülevana traadid siin traati ole, siis on isegi natuke parem vaade. Mis sa ajad? Marilis sellegi teeb 1000 pilti. Aga ikkagi. Ühtegi ära ei kustuta, ühtegi hiljem ei vaata, ühtegi ei töötle. Lihtsalt pildistab ja tulistab. Ja no kuna see on tasuta, siis antku ainult minna. Ma lihtsalt panen Ctrl Alt. Ei. Ctrl A. Ja delete all. Ei ole. Kohvi tahaks, siia tahaks ka tegelikult suppi. Räige. Pommaks on räige asi. Sellepärast mulle GoPro meeldibki, et Marilis rääkis ei saa pildistada, tead õige programmi pole ja ei tule, no kurat, ma ei oska. Sellepärast mulle GoPro meeldibki. Vajutad nuppu, filmib, vajutad nuppu, lõpetab ära, ei ole mingit zoomi, mitte midagi. Lihtsalt enam vaatad, et õige nurgal oleks ja ongi hea. Lepo! Ja viilogi puhul peabki olema lebo, võimalikult lebo. Jah, kui sa teenid selle sinu kanali, nagu mõte on olla nagu hästi ilus. Ja sa teenid raha, siis ma saan aru, et seda võiksid. Võiksid nagu pingutada ja mässata, aga kui sa lihtsalt teed seda oma lõbuks, siis peab olema see sinu jaoks väga mugav. Ja selle tõttu mulle meeldibki GoProga filmida. Ja lisaks GoProga ei ole sul nagu seda teise ekraani efekti, et sa vaatad nagu ekraani enda nägu ja siis tegelikult sa ei vaata otse kaamerasse. Valge kärakest.
praegu me oleme siis siin Hiina aias ilma piletita. $15 pilet. Ja meil ei ole. Ma muidu täitsa äge Hiina aeg. Vesi ja purskaevan ikka nii rahustav kuidagi. Okei, see on võibolla natuke vali. Pargis siis on... Kell on midagi, et kirikukellad helisevad igastajast. Siin üleval on suured nahkhiired. Pole parem nii. Otsees näeda. Madalal puud on nad. Ei, need on mingid pesa. Seal on nahkhiired. Ilgelt suured. Sina pead enda kaamerega filmima, minu kaamera ei võta seda peale. Okei, nüüd me saime täitsa siia sisse, kus siis need nahkhiired pikutavad puude otsas. Et siit on näha. Ja Marilis loodetavasti kaamera saab veel parema pildi. Siin äge nagu metsistunud või selline pargike, et siit võiks vesi vähem voolata oleks ägeda. Ja see on ära kuivande. Vaat see on minu hästi auto. Marilis pildistab lilli. Mulle meeldi, et sellised autod. Korralik Cadillac vist. Tulime siis jäätis sööma ja Marilis sööb siis suurt jäätis. Mina võtsin regulaari ja viskasin pool ära, kuna ma lihtsalt ei jõu. Ei tahtnud ammu. Ise sa tellisid. Jaa, aga ta see on üksin Ehk siis Marilis lõpetab selle jäätise pool aasta pärast, aga ta on jäätise söödik, seega ta peab selle ilust ära jõudma süüda. Kus me tulime, Marilis? Heeti burger. Ha? Heeti burger. Tervislik või burgerid, see on meie free fry. Ma ei tea. Hea tisu oleks. Kui me enda Toyota saaksime maha müüdud, siis ma tahaksin sellist väikest autot osta. See on nagu see, ma saan hea väike rüüma.